Imaynallam wawqi-panaykuna. Ñuqaqa unaymantañam kutirimuchkani llapa ima rimaykunata qawarichimunaypaq. Mama María papata allarun. La señora María ha cosechado papa. También se puede decir, la señora María cosechó papa. Hatunllantam qhatuman apananpaq akllanqa. Los más grandes escogerá para llevar al mercado. Uña papakunawan chuñuta ruwanqa. Con las papas más pequeñas hará chuno. Yuraq papakunata saqtapaq akllanqa. Las papas blancas escogerá para segundo. Yuraq papawanmi aycha tiqtita mikunqa. Con las papas blancas comerá fritura de carne. Puchuq papata churinkunaman apanqa. Las papas que sobra llevará a sus hijos. Alicha papa yanuyta mikuchkan. Alejandro está comiendo papa sancochada. Papa yanuytaqa uchuntintam mikunchik. La papa sancochada se come con ají. Alichaqa patasqa papallatam mikun. Alejandro come solo las papas reventadas. Alichaqa suytu papallatam mikunanpaq akllan. Alejandro solo escoge papas largas para comer. Alichaqa kachiyuqtapas papataqa mikunmi. Alejandro come papa hasta con sal. Utaqmi papataqa runtuntinta tiqtirun. A veces fríe la papa con huevo. Victucha chupita qarakuchkan. Victoria está sirviendo caldo. Raymipim chupitaqa qarakuchkan. El caldo está sirviendo en la fiesta. Tusuqkunamanmi allin aychayuqta qarakuchkan. A los que bailan está sirviendo con buena carne. Wawakunamanpas chupitaqa qarakunqam. Hasta los niños servirá el caldo. Chupita mikuykuspam lliw runakuna tusunqaku. Después de comer el caldo, bailarán todas las personas. Tususpankum aqhata upyanqaku. Bailando tomarán chicha. Ishiku lichita upyachkan. Isidro está tomando leche. Wakanta chawaruspa lichinta upyachkan. Después de ordeñar su vaca, está tomando leche. Lichipa pusuqullantam Isikuqa upyachkan. Solo la espuma de la leche está tomando Isidro. Uña misinpas lichita upyachkan. Hasta su pequeño gato está tomando leche. Kay lichiwanmi kisilluta ruwanqa. Con esta leche hará queso. Kisillutam papantinta mikunqa. El queso comerá con su papa. Irmicha lliwniraq apita hatuchkan. Herminia está vendiendo todo tipo de mazamorra. Lichitika. Cuajada de leche. Makamanta api. Mazamorra de maca. Calabazamanta api. Mazamorra de calabaza. Membrillomanta api. Mazamorra de membrillo. Nisperosmanta api. Mazamorra de níspero. Lichintin arroz api. Mazamorra de arroz con leche.